40 ar 9.1 clachta 9.1. Sin Seamus nach dugtar a dó hanolas, so that we haven't been given enough olas. Con imlína gach cean den a crona seo áil. But mínig an fá gohfuil sé ní cheart. So is féidir leat a eicáil an seo con imlína an cross seo áil. Tis gan gohfuil sé seo 9 cm. Comála sin tá an písa seo go léir 9 cm. Comá. So we have 9 cm mód 9 cm. Má leanmid reigla sin tá isagin gohfuil sé seo go thomláin 2 cm. But comála sin tá sé seo agus é sin 2 cm. Agus tá sé seo agus é sin 2 cm. So go thomláin tá 2 cm mód 2 cm ring. So an imlína don cuid I, don cross sin 9 mód 9 mód 2 mód 2. Agus sin 8 mód 24 cm. So sin 2 cm. Agus déanann tú an rud céine den a rud eile.